yung dapita, no? So, wala ko na anad. Wala karon pag-it for the first time. Wala ra. Sige ra ko tanaw diri, Kasi akong antahon. Actually, dili ko singer, but ganahan ako passion of singing, passion of music. That's why. Baka ngiro sa gawas, ay. Hello. Hello, maayong hapon sa tanan. Thank you for dropping by. Hope you'll be enjoy the rest of your afternoon. Thank you for dropping by sa tanan nato diha nga mga bagong followers. Thank you so much. Late in the evening, just wondering what glow